Drodzy Państwo, witamy bardzo serdecznie na Narodowym Czytaniu 2022. W tym roku balladę i romanse Adama Mickiewicza w wykonaniu Teatru Fajrant. Dziękujemy pięknie za zaproszenie Szkole Podstawowej nr 6 w Myszkowie. To właśnie tutaj mamy przyjemność przeczytać fragment ballad i romansów. Zapraszamy. Powrót taty. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciorek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, we łzach go czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki, biegą wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciorek. Całują ziemię, potem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, bądź pochwalona Przenajświętsza Trójca, teraz i czasu wielkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś i wierze, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki. I litanią do Najświętszej Matki starszy brat śpiewa, a z bratem Najświętsza Matko, przyśpiewują dziadki, zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Tym słychać tarkot, wozy jadą drogą i wóz znajomy na przedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą. Tato, ach tato nasz jedzie! Obaczył kupiec, łzy radośne leje, z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa, ciotunia domowi? A od rodzynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi. Pełno radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła. Ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było 12. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa. Noże za pasem i miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki, do ojca przypadły, tulą się pod płaszcz na łonie. Truchleją sługi, struchlał pan wybladły, drżące ku zbójcom wzniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie nas zdrowo. Nie róbcie małych sierotami dziatek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja, ten już wóz wyprzęga, zabiera konie, a drugi pieniędzy krzyczy i buławą sięga. Ów z mieczem wpada na sługi. Wtem stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi. A wypuściwszy i dzieci i ojca, idzie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuje, a zbójca odpowie: nie dziękuj, wyznam ci szczerze, pierwszy bym pałką strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. Im więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca, ja i moje kamraty, tutaj za miastem przy wzgórku u słupca zasiadliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, buława upadła z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy dziadki na ten pagórek, biegajcie sobie i za moją duszę, zmówcie też czasem paciorek. Teraz Makary. Do przyjaciół, posyłając im balladę, to lubię. Kowno, dzień 27 grudnia. Bieje raz, dwa, trzy. Już północna pora. Głuche wokoło zacisze. Wiatr tylko szumi po murach klasztora. I psów szczekanie gdzieś słyszę. Świeca w lichtarzu dopala się na dnie. Raz w głębi tłumi ogniska. Znowu się wzmoże i znowu opadnie. Błyska, zagasa i błyska. Straszno, nie była straszna ta godzina. Gdyby było nieba łaskawsze, ileż mi słodkich chwilek przypomina. Precz, to już znikło na zawsze. Teraz ja szczęścia szukam, os w tej księdze. Księga znudziła, porzucam. Znowu ku lubym przedmiotom myśl pędzę. To marzę, to się odsucam. Czasem, gdy słodkie łudzi zachwycenie, kochankę widzę lub brasi,
Zrywam się, patrzę aż tylko po ścianie, biega cień własnej postaci. O tyle pióro wezmę wśród ciszy, gdy się bez ładu myśl plącza, zacznę coś pisać dla mych towarzyszy. Zacznę, bo nie wiem, czy skończę. Może też pamięć o minionej wiośnie, zimowy wierszyk umyli. Chcę coś okropnie, coś pisać miłośnie, o strachach i o Maryli. To pragnie pędzlem swe rozsławić imię, niech jej maluje portret. W jeszczu w nieśmiertelnym niech opiewa rymie, serca, rozum i zalet. Nie choć to wszystko w umyśle przytomne, pociechy szukam niesławy. Lepiej wam powiem, jeżeli przypomnę, jakie z nim miałem zabawy. Maryla słodkie miłości wyrazy dzieliła skąpo w rachubie. Choć kto jej kocha, mówi po 100 razy, nie rzekła nawet i lubię. Za to więc wrócę pod północną chwilę, kiedy się wszyscy spać kładą, ja na dobranoc żegnając Marylę. Taką straszyłem balladę. Proszę Państwa, ballada pod tytułem Świtezianka. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica, brzegami sinej świteziu wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, na omiej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą na drzewie. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła? Nigdy jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie twój dom? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i czczysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora? Zawsze szpoknie jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha, zostań się, o luba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, odpowie, hardy młokosie, pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż w zmienne ufam zapału. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił dłoń w piasku, piekielne wzywał potęgi. Chlął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelce, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegom nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie, o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Jak twarz, jak róży bladej zawoje, skropione jutrzenki łezką. Jak mgła lekka, tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czule dziewica. Po co wokoło świteziu wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia, wteknieje, zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale, do mnie tu będziesz razem po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz, niby jaskółka chyba, oblicze tylko wód muskać? Czy zdrów jak rybka, wesoł jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieli pod namiotami zwierciadeł. Na miękkiej wodnych lilijek bieli, wśród boskich usnąć widziadeł. Wtem z zasłon błysną piersi łabędzie. Strzelec w ziemię patrzy skromnie, dziewica w lekkim zbliża się pędzie i do mnie woła, pójdź do mnie! I na wiatr lotne rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w krąg wielki. To znowu siecąc wodne zatopy, srebrnymi pryska kropelki.
Podbiega strzelec i staje w biegu i chciałby skoczyć i nie chce, wtem modra fala prysnąwszy z brzegu, lekka mu w stopy zalechce. I tak go łechce, i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą, na zgubę oślep wierzy w głębinie nową zwabiony ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze. Już z dala suchych od biegun wybrzeży, na średnim igra jeziorze. Już z dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni, w pięknych licach topi oczy. Ustami usta różane goni i skoczne okręgi toczy. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją w łudzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska, ach, ta dziewczyna z Podlasku. A gdzie przysięga? A gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia, ciało pochłonie, oczy twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie, piekielne, cierpiąc zarzewie, nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się i wzdyma i wre aż do dna, kręconym nurtem pochwyca. Roztwiera paszczę otchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca, snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, on pod tym jęczym odrzewiem. Któż jest młodzieńcem? Strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem. Dziękujemy bardzo.